Горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ рӕвдздӕр исын райдайдзысты тагъд ӕххуысы медицинон лӕггӕдтӕ. Раздӕр рынчынты-иу бирӕ рӕстӕг хъуыд радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, машинӕтӕ-иу нӕ фаг кодта. Ӕххуысмӕ сӕм ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы къареттӕ. Горӕтгӕрон районы цӕрджытӕн ӕххуысмӕ фӕсидын сӕ бон уыдзӕн иумӕйаг диспетчерты службӕйы ӕххуысӕй. Уый райдыдта кусын ацы аз февралы мӕйы. Тагъд ӕххуысы куысты цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Диспетчерты телефон ныдздзин кодта. Цӕстфӕныкъуылдмӕ дохтыртӕ сӕхи арӕвдз кодтой ӕмӕ та рынчынмӕ атындзыдтой. Горӕты ис ӕви сыхаг районы, уый уӕлдай нӕу. Сӕйраг хӕс у адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Цас тагъддӕр, уыйас хуыздӕр. Тагъд ӕххуысы иумӕйаг диспетчерон службӕ дӕр уый тыххӕй арӕзт ӕрцыди. Горӕтгӕрон районӕй чи рбадзуры, уыдоны курдиӕттӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы станцӕмӕ ӕрвитынц. Иумӕйаг службӕйы диспетчер сбӕрӕг кӕны, рынчын кӕм цӕры ӕмӕ ӕххуыс фыццагдӕр кӕдӕм ӕрвитын хъӕуы, уый. Раздӕр Октябрьскийы цӕрджытӕн тагъд ӕххуысы иунӕг машинӕ лӕггад кодта, ӕмӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъуыд, кӕд суӕгъд уыдзӕн, уымӕ. Ныр сӕм арвитынц, уӕгъд чи вӕййы, уыцы дохтырты. Раст ма горӕты бригад дӕр. Системӕ ГЛОНАСС-ы фӕрцы диспетчер фены, кӕм кӕцы машинӕ ис, уый, ӕмӕ рынчынмӕ медицинон къордтӕй хӕстӕгдӕр чи вӕййы, уыдоны йӕм арвитынц. Мӕнӕ кӕдӕй баиу кодтой районтӕ ӕмӕ горӕт, уӕдӕй фӕстӕмӕ тагъд ӕххуысы куыст фӕхуыздӕр и. Районтӕм цӕуынц горӕтӕй дӕр, цӕмӕй рынчынтӕн баххуыс кӕной. Алы машинӕмӕ дӕр кӕсын у нӕ бон экранмӕ, ӕмӕ чи кӕцы бригадӕ, кӕцы районы и, уый бӕлвырд уынӕм. Бахъӕуаджы иу хъӕуӕй иннӕмӕ дӕр арвитӕм бригадӕ, тагъд ӕххуысы машинӕ бынаты куы нӕ уа, уӕд. Диспетчеры ныхӕстӕм гӕсгӕ алы бон дӕр горӕтгӕрон районы вӕййы 70 ӕрбадзурӕгӕй фылдӕр. Дзуапп сын раттынц уайтагъддӕр. Стӕй дзы уӕгъд машинӕ дӕр ӕдзухдӕр вӕййы. Сӕ транспорт дӕр ног у. Фарон республикӕйӕн радтой тагъд ӕххуысы дыууын авд ног машинӕйы. Се ппӕты дӕр дзы ис хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Иумӕйаг диспетчерон службӕ сын кӕй ис, уый машинӕтӕ хорз уавӕры дарынӕн дӕр ӕххуыс у. Ис сын иумӕйаг цалцӕггӕнӕн бынат. Машинӕ рынчынмӕ цӕугӕйӕ куы асӕтта, уӕд ӕй ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕндӕрӕй баивдзысты. Фӕлӕ транспорт бахъахъхъӕнӕн ис ӕнӕхъуаджы сӕстытӕй. Уымӕн йӕ хос, шофыры узӕлгӕ ахастдзинад транспортмӕ. Доктор скорой помощи, фельдшер, водитель. Тагъд ӕххуысы дохтыр уа, фелсыр ӕви шофыр, алчидӕр сӕ хъуамӕ йӕ куыстӕн дзуапп дӕттын фӕраза. Сӕ куыст сӕ домы, тыхӕй ӕмӕ удыхъӕдӕй дӕр фидар куыд уой. Цыфӕнды къорды дӕр разыны, йӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ. Уыдон та махмӕ ӕрцӕуынц ӕфхӕрд. Ныртӕккӕ иумӕйаг диспетчерон службӕ кусы ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Горӕтгӕрон районы, фӕлӕ ма сӕм фидӕны бафтдзысты иннӕ районтӕ дӕр. Мӕздӕджы район тынг дард кӕй у, уый тыххӕй проектмӕ хаст не рцыд. Биджелты Берта, Ангелина Васильева, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.